Sôn Am Swyddi, Rôl Labrwr. Dyma Julian, ac mae e'n labrwr ar safle adeiladu. Mae ei ffrindiau ar y safle i gyd yn ei alw'n Spud. Mae Spud yn gweithio i Wilmot Dixon. Maent yn adeiladu llawer o adeiladau gwahanol, fel ysgolion, ysbytau a thai. Mae Spud yn mynd i ddangos i chi ambell beth y mae ef yn ei wneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Spud yn gweithio ar y safle adeiladu, lle mae ysgol newydd yn cael ei hadeiladu. Fel rhan o hyn, mae wedi gorfod cloddio ffosydd. Mae Spud yn sicrhau ei fod bob amser yn gweithio'n ddiogel. Heddiw, mae Spud yn codi ac yn cario deunyddiau i wahanol rannau o'r safle adeiladu, ac mae bob amser yn gwirio gyda'i dîm beth sydd angen iddo ei wneud cyn iddo dechrau gweithio. Yna, mae'n casglu'r holl offer y bydd ei hangen arno i wneud y gwaith. Mae Spud yn cymysgu concrit ac yn defnyddio berfa a bwced i fynd ag ef i mewn i'r adeilad. Weithiau, mae'n gofyn i bobl eraill ei helpu. Mae'n defnyddio'r concrit i orchuddio'r tyllau yn llawr yr ystafell ymolchi. Mae Spud yn sicrhau bod y tyllau wedi gorchuddio'n iawn, fel bod plymwyr yn gallu ffitio'r ystafelloedd ymolchi. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio gyda'ch dwylo, gweithio ar uchder, dilyn cyfarwyddiadau yn ofalus ond yn gyflym. Mae angen i berson sy'n labro hefyd, weithio ar pen ei hunain ac fel rhan o dîm. Mae Spud wrth ei fodd yn labro oherwydd ei fod yn mwynhau gweithio yn yr awyr agored a gyda phobl eraill. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru.